Seberapa bahaya batuk berdarah pada si kecil? Sebenarnya batuk berdarah pada si kecil itu penyebabnya banyak. Misalnya ada infeksi virus TBC, atau bisa juga karena si kecil memasukkan benda asing ke hidung atau mulut yang bisa melukai pernapasan. Batuk yang hebat dan berkepanjangan juga bisa melukai jaringan halus di saluran pernapasan, menyebabkan sedikit darah keluar bersama dahak. Makanya jangan sampai si kecil mengalami batuk berkepanjangan ya. Kalau si kecil batuk, langsung ambil madu gomandel dan berikan pada si kecil 3 kali sehari, sebanyak 1-2 sendok makan. Gomandel ini adalah madu berkualitas yang bisa membantu meredakan batuk si kecil. Pembelian madu gomandel bisa langsung di sini.